e che cacchio tutto il giorno ho calpesto castagne e allora adesso me lo faccio visto che non c'ho una mazza da fare adesso mi faccio la castagna ecco fatta la faccio sia arrosto sia bollita a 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 un po'